Pamiarsa, wusan banjir sane nglintang ring Bali akeh ngawinang kramane ngungsi ka sawatara genah. Antuk punika krama sane ngungsi mangdane waspada ring pinyungkan sane sida nglalahin. Wusan banjir ring Jalan Sulawesi miwah sawatara wewidangan tiosan ring Bali akeh ngawinang kramane ngungsi, mawinan paumahanipun sampun rusak. Krama sane ngungsi inucap mangdane setata waspada ring kawentenan pinyungkan sane ketah katampenin ritatkala wusan banjir sakadi leptospira. Kantos mangkin, tim medis FKIK Unwar maosang, durung polih laporan indik pinyungkan sane nibenin krama ring pengungsian. Kalau banjir biasanya leptospira ya, itu yang paling banyak. Sampai saat ini dokter dalam Ikatan Dokter Indonesia dan juga Fakultas Kedokteran juga dari tim bantuan medis juga bergerak ke sana. Sampai saat ini sih belum ada penyakit akut seperti diare, kulit, tapi yang paling sering biasanya leptospira ya kalau banjir. Dan sampai saat ini belum ada, tapi kita tetap waspada dan kita akan surveillance terus. Duaning asapunika, dane ngaptiang kramane setata waspada ring panglalah pinyungkan inucap. Desak Aryani, Bali TV.